Kiri orang ba ki basa akathan umru jong ka blok tu ka bahap popo ka Riboy district ka bderu ka than ka besajia ki kami ka Japut hapren ka Megalia bat Assam ha ka jingi kendu bat kilat patai ku bor menta ka singi kan ritrik unai weng hanong po kilapan pau ka jing bagi ya kendu namar ka jingle don bor ki priu na Assam te ki rang ba ki bakon tu ba alos nong po secretary ka Terso Village Wildlife Protection Society lambat ki weipat ki longsan mansan ka raj nong tung kilayathu bagi pajba lambat ki nong lam shnong jong ka te ka than kiladap mat isipun ki jing nak jing wan tombor ka Assam ha ka te ka jing kendu bat kilat pathai kubor lai don langru ki he nong ilam ka HNYF ba kentup yu ba Sandon Kebla uba Marcos Martin lembat ki wei ki bala penrem juru halor ka jingkuman ka sorkar jela banthau kilat kilinti bania krensha Assam nak banta bania penbej uput usam namar tang nak daw ka jing bombiang uput usam kapen cinjar pat ki khasi ki basa ki tu kisnong ki badan hakaput bat ka Assam baka kha jong ka Assam abang hilam ya ke ikapat kirang ba ki bodol bengi kiwan bunjing jual seng keso gunong ikan patai baham ini jeng balos ya ke ibla deja pinang sini bidi ini danjan ru haki atsan aku terik ba kasorkar Assam kuntur pun ketusam ya kepala pelong di kata program keba kata sobali Wildlife Protection ni kalau Julian aku buat te ini bukan di mau jemput jom kajelang jadi man lau snem ni don ke program kata di Kabul Falcon Festival kebang sedong hapo jom ke sepuluh jom menai nabing nomor te hang mentau snem pak ni randin no berpelong ini program halor kini kimat harum kabrang kong banwan ban attract interest dan kam ba surok tenung bobiak jadi kumblong mata pas sansnem mata ba ya ka surok larbang samol snai kat haduk mentaru narang sekar kampale te ban marai ga yakiwe bagi runabat genjar ada ka surok kamno kawai ka dau bagi randin no kumblong program kabar kelong bagrandin pelong ini program kadau kelong ba na kadau ba adon kijing kantor pun na Assam hak semru kabangan aku Riboy district hak pelabus nan daga ketem battalion hunte kumba kemau sen UPSF Riboy ba marjan hak ba arpunya trik April snem macam snem mo hajar rafra hal bagla pemi piba plat ki hajar ngut piba na dekat thai bat persya itu dan yang sekarang tu kami khmat yang DC Riboy district SP bakamjur na po karbing long ha ka ki ong bayakan ni kami in sa penbaik Arbeli district dekat Arbeli district heuse hadir ka to ka nai batai yang ya kaneka tempulit kaneka jeka om deh biju di marjan bat ketu ba tri beri ba adu kata ka jia yang sejam dau halang jong keri halang jong jeka hak ba ngana de kumwei lagi rumba na de than badon hi kam social lagi pau nem jua tang mi jat risung ni sejam dau tak dau tak tahu milik orang Dino belum ya ketika festival kepalai ketika phone ngalang jong ke border district oi lerap dia kesoi dari kampelong kampekot ide pada jurut siap pelong ya di festival katba nagaliang jong ki bor ka sampat bajia arusan aku diturik menai Oktober ya pelong ya soal hangte po sunguru hakala suat naga Assam. Kat pengipat se naliang Riboy district ju na berben kimsen merap ini program. Kalau kita ikut di sini no pan yang tersen berjaya mati ya festival. Bat ni kan tu pat pada bor ba sarkar kade besim khalan ba mabelo yo put sam bat pampetik na no khang ba kane
penum tak agum dum yang sebab yo kathai kumju ro kinong sejan sinong ni kathai nata di pesan sim nong tum hagaba kathut i kam i genturu mo sentam surok narbang hagaba Nagaland sarkar baga di bele ino kumju ro umikmat yo mau tingsi ba resket la bare de sudah lo kene nang ba kategi jeka kan la berkeringi tulis mana kubi pati jalan kubi state of notice berkuduมันเป็นไปอยู่ปุสับเรียกว่าขัดดูอีกับสการเมฆาลายกับชิมมาชิมเคียกันนี่กับสการอัสสัมกับชิมมาชิมเคียกันนี่แต่การปนังยากับพอร์ปัดหากตะกจิมบิชามเคียชิมเคียกับสการอัสสัมกับนักตัวแต่ลาดอนเก็บอะไรไอพีไอเอลพอสกุลกูดอะไรดีกันนี่กันจิตเป็นไปปุสับการyang sekutu di kalau kami ke institusi yang kuat apa ni kami ke pusat berkadai kam jom ke parlimen kamu kaya ke bapa usahi kat ke bagi keren kini arti sarkar belum syukuran untuk tamban tanda kami ulu ulu jing juga kau yang ingin kau sengi kuah long ba ya kebeda buat pusat longin ban kam ban up hadu ban dalam jing siap jing syad isnong jing syad penklar refugee ki parado pasnam ndo ini haban ya sim yang ini isu kam bakadang don ni haban sim bi ban perkenal wena kapor bakadon kurun kuram abadi putsa tegani junglum jungi yakini gerang pasnong hagani seni benta bada prasarik ngin sarum 40 lampi bani keren ni ju hang along banyak ada koi pat kalar berhenti kumno bagin poino sagani ka benda ka kongsan ka taglong ji pembet no putsa memang imla kum koseng imla ban sipet kai ya ka ji pedu singe ki pai nong sung sinong ka ka sain ka pos ko tapi yang ndu na wang pi piong ndu bani kalan jirang balakawa nong sedu sa blok 1 blok 2 ka bahag long ka Meghalaya sektor wala dang ila bu mengenai kata disputed area hande kapani ka asam kam khen ni ko ka disputed area te jat bangim patla banyak keran bagi ni orang bang da barang sedang ka jingalang ba barang sa kowe halang pi ba kowe po jete hil ngin sa ay karai ka bakadu ba ngin sa pentit fiki lat ka kuwa ge karai ka ngin chip la ni ka jingalang hadin bagi laya keran ni tir sani tak sani ba la tarik ba sayu bang jete